masuak di ati peti. Cici baniaik mamikir balam. Manga balam lapeh, balam urang, jo balam nan ndak baparangai, balam nan panjang, tu balam ado tu. Nan indak lai Pak RT mamikir balam. Bialah pipik Bang Rudi, Bang Dewa dipikir. Rancaklah pipik, ayo diagiah makan, ndak diagiah makan. Bang Rudi lah, Putra Dewa. Babunyi juo. Jan lai cik ko 10.000 lai pasan Bang Rudi lah kan. Putra Dewa nak bakanak lagu iko. Kalau awak ndak pipik, ko babayo pulo pado balam. Buruang hantu ka mano? Tolong tenggang, yo batenggangkan, jarek tabasah di ladang urang. Gamang-gamang hati den gamang manangguang ragam. Kok diambiak hati taseso, denai takuik manangguang doso. Kok dilapeh hati den ibo, tapi balam Bang Rudi ka taniayo. Baik, di Sungai Salam. Sabanta. Aji, kalau baniaik ka mamikek balam, ko ado balam nan elok nan solah, tapi yo sadang lapeh, indak batali tu. Jan salah pikia pulo. Hiji, balam Dabuiang Medan. Ko elok balam, ko pikia. Kini hati tasobimbang, mano jalan ka denai tampuah. Hati kanai tadorong sayang, pikia lakek ka baa juo. Kok balam Dabuiang Medan lai sadang damam, lalu bilalangnyo cotok juo. Bang BM Dabuiang Medan. Kalau balam Dabuiang Medan ko jadi, indak ka talok dipikek. Jadi. Balam Dabuiang Medan nyo sadang damam, lalu bilalangnyo cotok juo. Sayang ka uda dikatokan, iyo salamonyo. Om, kateh pulo sangkak malam nan bamo. Nan suduik ka jadi mano tu? Dari Dedi. Dari lai kamari, jo maicik sairiangnyo. Gilang Singkarak dibayanginyo, Pak Icun bana jadi pamboyangnyo. DBM Bang Rudi jo Putra Dewa, Onde Tu Andi bamaduan juo. Kamanyo kini Daben Panganan, mungkin Karaci. Oh. Jadi, ndak masuak sangkak Bang Mo. Ndak masuak dek sangkak Abang Mo. Bukan licin, putiah. Sangkak rancak dari tangah, sangkak piladang tu lah, nek. Di resi ado Bang Dewa. Bia katokan sangkak ndak rancak, tapi kan tiok malam manyilanyo. Lah dibaok sangkak nan rancak-rancak untuak pamenan lagu juo. Harusnyo Mak Icun tarimo kasih ka ambo. Jadi ada banjir, tangkap dari tangah kan? Oh, ada tahu. Ah, katolah sangkak nan indak rancak, kato Bang Icun. Sana buliah. Dari Dabuang Medan, Bang Icun, kalau itu kito maklum, timah sangkak ka rancak isi batuka-tuka aja taruih. Bia manjadi urang camat, pado manjadi urang paduto. Onde kan dulu BM kakak ipar, sangkak urang nan dijucanyo. Onde sangkak Amai Saruaso, kan BM dulu kakak ipar ambo. Tolong angkat dari tangan, kata dari kata Rabu, jadi. Amak, lah, itu tadi. Sabanta dulu. Sudah biasa, tapi sabanta dulu, ado nan tapikia dek Dedi Sungai Tarab, dari Amai Timbang Adat Cirombongan, sana buliahlah sangkak Sungai Ambai. Bah, kok sasak angok barenang, lah babungo macam. Mami Cirombongan, eh? Baa kaba buah Mak Icun Ambacang nan balaki, oi, indak ado. Caliak ijau bibia di marando gadang, yang laki ati Mak Icun. Onde Yanti nan di kaduonyo, kasabantuak cacak onde di ateh dado. Kalau iko ka dikatokan, jadi macam ko dak babungo. Lah lisan macam babungo. Sangkak tangah lah kato sambut.